ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. Kaira FM radio meŋ fele Kuloro, community radio Brikama Ba, Fuladu Banko kaŋ Central River, aniŋ community radio Jarra Somo meŋ fele Lower River Region, aniŋ Sky Power FM radio meŋ fele Angleterre. Ɲinnu bee niŋ Star FM ka deŋ ne ka ɲiŋ kibaaroolu naati ali ye. Baala Bari le be ɲiŋ masiŋo to, Kunke Sadio Barrow be a fo la ali tiɲaŋ. Kibaaroolu ti ali be meŋ moyi la, ka a fo meŋ Islamic Development Bank, i la alifaa baa meŋ i ka a fo a ye Musa Sillah. Ate le mu ɲaatonkoo ti Islamic Development Bank la karoo la Moofinduu aniŋ Latin America. Aramisa luŋ, a ye saroo dii, aduŋ wo saroo kono i naata médaille baa dii a la, meŋ ye a loŋ ko Senegal President His Excellency Macky Sall, wo le ye wo buuɲaa ke a ye Dakar saatewo to, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko Star GSM fanaŋ ye dalasi wuli 30 dii musu kafoolu la. Ali be wo fanaŋ moyi la ko Majmatu Rawdatul Majalis Gambia, i la bembaa siita le, wo le be ke la saama talaatoo ti, butu ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ, UDP la kansuloo kutoo meŋ ye a kaɲandi Bakoteh, moolu le boyita a kaŋ fo i ye a barama. Ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko UDP, itolu le ye kaɲee baa soto ɲiŋ council election meŋ bota a kono teŋ, aniŋ kibaari toomaalu bee ali be wo le moyi la ka bo naŋ Star FM radio to. Alansaba, meŋ ke ɲiŋ programme sponsor baa, melu be a kooma ka a faasaa, wo le mu Kombo Real Estate, aniŋ Gamcel, APS Money International, ka meŋ approved service, aniŋ Smart GSM Technology, aniŋ Safaro Baby Mariam Diapers, wolu le ye ɲiŋ programme sponsor. Hani bii, Islamic Development Bank la ɲaatonkoo meŋ marata Moofinduu la aniŋ Latin America bankoolu bee, Musa Sillah, aramisa luŋ i ye a ɲarandi médaille fort le na, meŋ ye a loŋ Senegalinkoolu la President Macky Sall, wo le ye wo ke a ye Dakar saatewo kono. Mister Sillah a ye ɲiŋ award buuɲaa médaille wo soto, tumoo meŋ na a ye saroo dii ka a bela dookuwo banta Senegal, a la makaamoo lafaata a bi taa Arabie Saoudite, daameŋ ye a loŋ ko Islamic Development Bank la koridaa baa be wo le to, saayiŋ a bi taa ke la palaasi baa to jee, a maŋ mee i ye a makaamandi, tumoo meŋ na ka a ke wo ɲaatonkoo ti. A ye a yitandi faŋ ko de, janniŋ wo teema ate le mu ɲaatonkoo ti Latin America aniŋ Moofinduu bee la karoo, Islamic Bank la karoo la. Musa Sillah, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo Star FM radio la Alpha Karaga ye, ka bo naŋ Senegal, Dakaru, a ye a dankendeyandi Star FM radio ye ko de, i ye a ɲarandi le, aduŋ meŋ ye wo médaille wo dii a la, wo le mu Senegal mansakundaa ti, aduŋ President Macky Sall faŋ faŋ le ye ɲiŋ médaille wo laa a bala, i la palais baa to, meŋ mu presidential palais meŋ be Dakaru. President Sall, a ye jayiroo ke baake Musa Sillah la. A ko a ye soobeyaata baake, a ye dookuwo ke, aduŋ tooɲaa tooɲaa, a ye muraadoo ke Senegal ye ne. A ko moo le meŋ ye a loŋ ko, kiliŋ ne meŋ jarita, ka ɲiŋ médaille fort le cika ka a dii a la, meŋ ye a loŋ ko a ŋaɲaa warata baake hani Senegal kono. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko bayiri Musa Sillah, ate, a keta saaboo ti fo Islamic Development Bank, ate le ye kodoo dundi, i ye airport meŋ dookuu Dakaru, meŋ siyaata dollar million 400, dollar million 70 ti, wo le keta a kunna. Aniŋ yiriwaa kuu jamaa, projet ko le meŋ ke Senegal kono, Macky Sall ko wo to, a ko Musa Sillah, a ye nii baa le taamandi wo dookuwolu to. A ko Musa Sillah, a ye a jayi Senegal mansakundaa too la, a ye a jayi Senegal bankoo bee tooyaa la. Aduŋ President Macky Sall, a keta a ye buuɲaa baa ti aniŋ horoma, a ka ɲiŋ médaille wo laa Gambia diŋ bala meŋ Musa Sillah ti. Ate Musa Sillah, a ɲiita la ate la karoo la de, a ye Senegal mansakundaa jayi baake aniŋ President Macky Sall ye ɲiŋ buuɲaa médaille wo meŋ dii a la teŋ. A ye laahidoo dii ko de, Islamic Development Bank be tenteŋ na doroŋ ka i la faasaaroo dii Senegal mansakundaa la waatoo bee la fanaŋ. I ye a ɲininkaa fo Islamic Development Bank ye muŋ ne soto Gambia mansakundaa fanaŋ ye ɲinaŋ saŋ. Musa Sillah ye ɲiŋ yitandi ko Islamic Development Bank be tenteŋ na ka Gambia maakoyi, aduŋ a ko ɲinaŋ saŋ doroŋ, i jikita ko i be meŋ dépense la bankoo kunna jaŋ yiriwaa kuwolu to, a bi taa fo dollar million 30. Aduŋ a ko i be a kata kaŋ fanaŋ ka maani dookuwo wulindi bankoo kaŋ aniŋ senoo bundaa fanaŋ. Hani bii Musa Sillah, ate mu Gambia diŋo le ti meŋ bota Jahally, Fuladu bankoo kaŋ. Aduŋ moo le meŋ nene ye ministeriyaa ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la. A ye dookuwo ke JAIPA, a ye dookuwo ke Central Bank, aniŋ janniŋ wo teema a nene ye dookuwo ke Radio Gambia, a la newsroom. A ye dookuwo fanaŋ ke ECOWAS ye, aniŋ a ye fannaa jamaa le fanaŋ maa dookuwolu kono. Musa Silla, lonnaa le mu, meŋ ye fankoo loŋ baake, i ka a fo meŋ economist, aniŋ banka le fanaŋ mu a ti. Kiliŋ ne mu Gambia diŋolu kono, meŋ ye a loŋ ko a ye wo palaasi baa, wo maarii ka wo palaasi baa niŋ wo makaama baa mara duniyaa kono, a mu kiliŋ ne ti wolu to, meŋ ye wo palaasi baa soto noo. Bari ate le fanaŋ mu ɲaatonkoo ti Islamic Development Bank la karoo la moofinduu niŋ Latin America bee kunna. A yitandi ko saayiŋ de, a la dookuwo be a samba la, i la headquarters wo le mu Islamic Development Bank la koridaa baa, meŋ fele Saudi Arabia bankoo kaŋ. Wo to, Gambia bee kafuta ka Musa Silla tentu ka a jayi aniŋ ka a congratulate ɲiŋ makaamoo meŋ ye a loŋ ko a ye a dii a la teŋ. Hani bii, April karoo tili 14, Star GSM Mario Lamin Kaba, a ye beŋ kiliŋ Westfield Monument, daliiloo meŋ ti wo le mu ka musoolu sembentuyaa kafoolu, mennu be taama kaŋ saatee ndiŋolu niŋ saatee baalu to. A ye jansa dalasi 30,000 la dontoro kodoo la fanaŋ. A be kuma la a beŋo to, a ye a yitandi a ye feeroolu soto ka kafoolu maakoyi bankoo kaŋ mennu rejistata. Aduŋ a lafita puru mennu lafita safeeroo ke la puru ka dontoro kodoo kaniŋ. A wo siita fanaŋ, a ko dontoro waatoo meŋ i ka a dii, a waatoo, a ko a wo siita wo la baake. Bari a ye a yitandi ko wo ka taa kari 6 le. A ko bari niŋ wo dontoroo naata, i ɲanta a joo la, i ɲanta wo joo la kari 6 wiccoo le kono, ka a murundi Star GSM. Kaba, a dati ka buloo dundi kafoolu to kari 2 koomanto. Ɲiŋ tembeŋ kafu jamaa ye munafaŋ ɲiŋ dontori siifaa la, wolu kono, Fula Kunku Cluster Association Sanyang, Badiya Youth Association Bakoteh, Star GSM Ɲoodeema Kafoo Fajikunda, Nema Su Layout Kafoo Sukuta, aniŋ Fula Society Brikama Nema, aniŋ Wulinkama Darussalam Kambeŋ Kafoo. Mister Kaba naata a sayiŋ kaŋ ko a la daliiloo meŋ mu ɲiŋ ti ka ɲiŋ programoo dadaa, a ko wo le mu ka musoolu sembentu aniŋ ka i deemaa ɲaasiyo bee ɲaama, miŋ si a tinna itolu fanaŋ si i la lafaaroo ke noo hadamadiŋyaa niŋ fankoo la yiriwaa to bankoo kaŋ. Aduŋ fanaŋ ko ɲiŋ waati tambilaa, a ko a fanaŋ ka deemaaroo dii saatewolu la le. Moo naata diyaa moolu ye baake, aduŋ a naata lafaaroo fanaŋ, maakoyiroo dii fanaŋ poliisoolu niŋ army la le. Meŋ ye a loŋ ko a ye certificate dii i la jee puru i la sewo, i la dookuwo kaŋ. A naata mobile 10 fanaŋ dii, aniŋ solar torchlight o traffic poliisoolu la. A ye certificate dii CDS la General Masana Kinteh a la soobeeyaa niŋ wakiiloo kaŋ. A la kumakaŋo to Kaba ye i laamaaniyandi ko niŋ musoolu kafoolu ko a be paree la duŋ ka i deemaa waatoo bee la. A beŋ ye a yitandi ko i ye denkiloolu laa, aniŋ jayiroolu fanaŋ ye meŋ dii Kaba la, tumoo meŋ na a be musoolu sembentuyaa kaŋ. Hani bii, kafu baa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Rawdatul Majalis Gambia. Wo le mu majalis buŋolu bee la kafu baa loota. Wo kamma la, a keta i ye buuɲaa baa ti ka jamaa bee kili beŋ baa meŋ ye a loŋ ko a be ke la Semeke Janneh Hall, Buffer Zone, saama talaatoo karoo tili 17, ka bo talaŋ 13 somandaa ka taa fo wuraaroo. Daa meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ kafoo jombo la ka a londi officially ka a yitandi ko a kafu looriŋ ne mu bankoo kaŋ. I la hammoo mu meŋ ti ɲiŋ Majmatu Rawdatul Majalis Gambia, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka misilime bee kambendi, ka a tambindi nuŋ Alkuraanoo niŋ sunnoo la, Rasuulu ye meŋ tu jaŋ. Kira baa buuɲaa sina His Excellency President Adama Barrow, the Vice President Fatoumata Jallow Tambajang Dembo Bojang ka taa diinoo, meŋ marata diinoo yaamaroo la, aniŋ Lawyer Ousainou Darboe, Foreign Affairs, Lamin N Dibba, Local Government Minister, Honorable Hamat Bah, Tourism Minister, ka taa Doctor Isatou Touray, Trade Minister, aniŋ Agriculture Omar Jallow, ka taa Youth and Sports Henry Gomez, aniŋ Honorable Mai Ahmad Fatty, aniŋ Honorable Musa Mama Kandeh, aniŋ Honorable Sidia Jatta, Imam Ratib Banjul, Kalifoo meŋ be, Imam baa meŋ Banjul, Alhaji Chorno Kah, aniŋ kalifoolu mennu be majlis buŋolu bee kunna Gambia, almaamoolu bee, mbaaloo Minister of Interior, Landing Kinteh, Inspector General of Police, aniŋ Islaamu kafoolu bee mennu be Gambia, Lieutenant General Masana Kinteh, CDS, I be a sindi la fanaŋ Minister of Tourism ma, aniŋ Minister of Information, Demba Ali Jawo, aniŋ Mohamed Turo Dabo, Vision Development Foundation na CEO, aniŋ Alhaji Kutubo Diba, Alhaji Salifu Jaite, Alhaji Usman Sise, Kerewan Sounds, Alhaji Basiru Jawara, aniŋ misilime toomaa Gambia, Casamance, ka taa Guinée Conakry, Guinée Bissau, Mali, aniŋ misilime toomaa be daa wo daa, Gambiyankoo be daa wo daa, Gambia niŋ Gambia banta la. Executive Committee meŋ be Majma'u Rawdatul Majalis, a sewota ka ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, a beŋo be ke la beŋ buuɲaariŋ baa le ti, Fode Muhammadu Ture, wo le ye a safee naŋ, ko saama le mu i la kafoo la tolooroo ti. Hani bii ŋa taa meŋ ye a loŋ ko Daily Newspaper le ye a safee. Daily Newspaper meŋ ye a ko wo le alimaamoo kamasoo ti, ko kansuloo kotoo meŋ kaɲita Bakoteh Ward, Lamin K. Jammeh, arijuma luŋ wuraaroo i boyita a kaŋ, moolu le boyita a kaŋ, mennu ye a tuumi ko, mennu loota independent candidate, a la kanunteelu le mu, i ko a meŋ Usu Boy. N be temboo meŋ to, ko i ye moo fula muta le faŋ, aduŋ moo doo fanaŋ meŋ sobita baake, ate le mu kuwo kuŋo ti. I ko wo kanata le, fo i maŋ a muta wo tumoo la biriŋ i be kibaaroolu safee la. Ko i be kisikisiroo tentendi kaŋ ne, aduŋ ko mennu ye a loŋ ko, boyinkaŋ meŋ keta teŋ, ate ɲiŋ kansuloo kutoo la. I ko i be a nooma la le fo i ye a daŋa bondi. Kansuloo Lamin K. Jammeh, a be juurali ke kaŋ a la kaɲoo la, a niŋ a kanunteelu moo 100 jamaa, a la woodoo to. Biriŋ tumoo meŋ na i naata boyi i kaŋ, aduŋ tumoo meŋ na i ko i bi taa kaŋ fo i sutiyaata Kuntu Sanneh la koridaa la. Wo tumoo le beroolu jiita i kaŋ ko sanji kesoo, i ye beroolu fayi i kaŋ ko sanji kesoo, wo i be jii ke kaŋ. A ko duŋ a bota wo koridaa le kono, kayitoo ye a yitandi. A be kuma la kibaari taalaa ye, kansuloo, Bakoteh ɲiŋ kansuloo, Lamin K. Jammeh. A yitandi ko de, a ko a be juurali ke kaŋ a niŋ a kanunteelu. A ko duŋ tumoo meŋ na i be i la juuraloo kumfaa kaŋ doroŋ, janniŋ i be wo kumfaa la, a tuta domandiŋ doroŋ i si janjaŋ. A ko wo tumoo le doroŋ, i ye beroolu taa ka i juru ke buŋ beroolu la jee. A ko a ye a fankadaŋ bee, a ye a la fankadaŋ bee ke le, ka a je ko a kanunteelu kana i joo, i ye tenkuŋ, bari wo tumoo a ko a ye kuwo bee ke le. A ko bari a be wo kaŋ tumoo meŋ na ka a la moolu tenkundi, musoo doo fintita naŋ kooma, meŋ ye a ɲaatiliŋ a la, aniŋ si a fo ko, dookuwo baa le mu, moo si a fo ko kudaa, ko a be Lamin Jammeh kuŋ tee la a la, ko a ye a yitandi. I ye a yitandi faŋ ko de, ate ɲiŋ musoo lafita nuŋ a seŋ na le nuŋ. Bari Lamin naata a buloo wulindi, butu a naata a baa ka, pour ka a buloko, musoo kana, a la kudaa kana laa a kuŋ kaŋ. Wo temboo la, a naata a lepa a buloo to, a buloo naata baramoo soto, ko a ye a yitandi. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, Lamin ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, a la denikoo faŋ doo farata a kono le. Tumoo meŋ na kanunteelu be kata kaŋ pour ka a tankandi moolu ma, pour ka a kana barama ɲiŋ kuwo kono. Kansuloo Jammeh ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, wari sutuŋ la doo koolaa le, PIU polisoolu naata wo temboo to. A ko wolu naata tankoo dii a la, i ye a samba Bakoteh Police Station, daameŋ ye a loŋ ko a la kumakaŋo safee jee, wo koolaa le i naata a daŋ naŋ ka naa Serekunda lopitaanoo to, ka a la jaaraloo dii a la. UDP la campaign manager meŋ be wo woodoo to, Famara Jaaju, a ko i ye ate kiŋ a buloo to le, a ko meŋ ye a kiŋ a buloo to, i ka a fo a ye ne Omar Jeng. A ko bari biriŋ i bi taa kibaari kayitoolu to, wo tumoo ye a tara le polisoolu buloo maŋ laa ate ɲiŋ Omar Jeng kaŋ. I ko a borita le, yandiŋ polisoolu buloo be a muta la. Jaaju ye ɲiŋ yitandi ko, a ko i naata, i boyita i kaŋ ne, biriŋ i niŋ i la moolu naata fo i sutiyaata Kuntu Sanneh la koridaa la doroŋ, a tumoo le boyinkaŋ datita. Jaaju ye ɲiŋ yitandi ko, a ko i ye a kiŋ a buloo to, a ko wo tumoo a be a kata kaŋ ne, ka Jeng muta, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Omar Jeng, a be wo moolu kono le mennu boyita UDP-nkoolu kaŋ, aduŋ i ko wo tumoo dangerous weapon, niŋ jooraŋ jawolu le be i bulu. Faŋ, a ko a lafita nuŋ i see la le faŋ, moo doolu see la le, wo jooraŋolu meŋ be i bulu, pour ka i faa. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko Jeng, wo koolaa la a naata bori. Jere Ture, meŋ ye a loŋ ko UDP chairmanoo le mu, a fanaŋ ye ɲiŋ yitandi Daily News la de, a ko kanunteelu, itolu keta moolu ti mennu ye luwaa batu baake. A ko ɲiŋ boyinkaŋ siifaa, i ye a jele, aduŋ wo tumoo dantaŋ, mennu ye a loŋ ko i bota independent candidate o la moolu kono, ko wolu le ye ɲiŋ maaɲaa jawoo ke, aniŋ jawuyaa baa tiliŋ UDP la entourage la, mbaa i la delegate, i la moolu la, mennu be celebrate kaŋ. A ko n na paatiyo, meŋ mu UDP ti, i kaɲeeta, muŋ ne ye a tinna n te a jura la n na kaɲoo? Tuure ye ɲininkaaroo ke. A ye ɲiŋ laa jee ko, n fanaŋ ye ɲantoo soto le ka jurali ke n na kaɲoo la. Aduŋ n be jurali ke la a la le fanaŋ, Tuure ye dandarilaaloo dii. Aduŋ a ye dandarilaaloo dii ko, niŋ meŋ boyita, i si i faŋ maakuŋ. Bayiri karte fayoo mu wo le ti, doo ye kaɲee le mu, doo ye boyi. Hani bii ate kibaari kayitoo meŋ i ka a fo a ye Daily Newspaper, a tententa, a ye safeeroo ke ko UDP ye kartoo kaɲee meŋ warata baake ɲiŋ kansul karte fayoo meŋ keta teŋ. Gambia la paatiyo meŋ warata paatiyolu bee ti, wo le mu the biggest party in the Gambia, wo le mu United Democratic Party ti. Ate kaɲeeta kaɲee fooriŋ baa la, tumoo meŋ na 62% i ye wo le kaɲee 120,000 kono. Aramisa luŋ karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ area council karte fayoo ti. A caam Gambia Independent Electoral Commission, wolu ye a daŋ kankula, ka a yitandi ko UDP meŋ ye a ɲaatonkayaa, wo le mu Gambia la foreign minister Ousainou Darboe, ate le ye siiraŋ jamaa soto doolu bee ti, meŋ ye a nooma saata, wo le mu Gambia Democratic Congress, GDC, aduŋ a ye a yitandi ko wo ye siiraŋ 23 le soto. Aduŋ fanaŋ, mennu ye a loŋ nuŋ wolu le mu mansakundaa ti nuŋ jaŋ, bari saayiŋ opposition le mu i ti, wo le mu Alliance for Patriotic Reorientation Construction, APRC, meŋ ye a loŋ ko ex-dictator Yahya Jammeh, a la paatiyo le mu, saayiŋ mu opposition le ti, wolu ye siiraŋ 13 le soto. Patindiŋolu meŋ be ko doyi, mennu ye a loŋ ko wo politicien meŋ ka ko socialist le, sociologist le mu a ti, Halifa Sallah, ate ye siiraŋ 7 le soto. Meŋ ye ate nooma, wo le mu National Reconciliation Party, NRP, Hamat Bah, wo fanaŋ ye siiraŋ 5 le soto. Doo, pati koteŋolu, mennu ye a loŋ ko patindiŋ koteŋolu, wo le mu PPP ti, meŋ ye a loŋ Omar A. Jallow mu a ɲaatonkoo ti, aniŋ Gambia Moral Congress, GMC, meŋ Mai Fatty le mu a ɲaatonkoo ti, i bee ye siiraŋ 1 ne soto. Kansuloo saba, wo le kaɲeeta independent la, independent candidate la, aduŋ wolu maŋ tara pati koto. Gambiyankoolu meŋ taata karte fayoo aramisa luŋ, April karoo tili 12, i ye kansuloo 120, i ye wo le tomboŋ, aduŋ moo 409, wo le loota karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a tilinta, aduŋ a keta tooɲaa fanaŋ kono. Hani bii, kibaaroolu ye a yitandi, niŋ n bota wo to, n si naa taa Solo Sandeng, a ye a yitandi ko moo wuleolu le fintita nuŋ sibiti luŋ, ka juurali ke, aniŋ ka miirali ke, taalaa Solo Sandeng na saayaa la, aniŋ a faata ɲaamiŋ, moo keme jamaa, wolu le fintita nuŋ puru ka taa wo kuwo juura. A ye a yitandi faŋ ko de, wo beŋo to, meŋ ye a loŋ ko ate wo beŋo moo jamaa baa le maabeeta jee, aduŋ kumalaalu diyaamuta jee, wolu kono lawyer Ousainou Darboe, a diyaamuta wo beŋo to jee. A la kumakaŋo to, a ye meŋ diyaamu Solo Sandeng, biriŋ i taata a la maacoo ke, a ko a naata kacaa, a ko paatiyo la officer meŋ be ko Solo Sandeng, meŋ ye a loŋ ko former president Yahya Jammeh la mansakundaa le ye a faa, April karoo 2016. A ko Mister Ebrima Solo Sandeng, former National Organizing Secretary le mu, meŋ be United Democratic Party, aduŋ a ko, meŋ ye a loŋ ko Darboe le mu a ɲaatonkoo ti, i ye a muta nuŋ, a niŋ moo taŋ jamaa fondinkewolu le mu, mennu be UDP kooma. Biriŋ i ye kayira maacoo ke nuŋ, April karoo tili 14, 2016, ka bo Gambia la saatee baa to meŋ mu Serekunda ti. A ye a yitandi faŋ ko de, hani bii, a ye la wo maacoo kono, a ye a yitandi, a naata naa Solo Sandeng, a niŋ a kafuɲoolu, i ye a fo ko i ye i muta wolu to. Hani bii, ate wo taamoo kono, biriŋ i ye i muta, a ye a yitandi faŋ ko de, wo electoral i bee ye kiliroo ke meŋ na, wo le mu i ye karte fayoo sartoolu faliŋ, luwaalu miŋ be karte fayoo kunnatoo la sekuto presidential election. Sandeŋ i ye a fo ko i ye a tajireyaa le fo i ye a faa, biriŋ a be poliisoolu bulu mbaa a be kantaroo dookuulaalu bulu mennu ye a loŋ i too maŋ diyaa baake, i ka a fo i ye ko NIA mennu ye a loŋ i ye buruka le saayiŋ, ko a be, biriŋ wolu ye a muta, i ye tookuyaa ko wolu le ye a tajireyaa fo i ye a faa. Bii, a ko n kafuta Gambiyankoolu bee ma, ka bo fannaa wo fannaa la, ka juurali ke moo la baluwo la, a niŋ a ye meŋ tu, meŋ mu Ibrahima Solo Sandeŋ ti. Moo fammajiiriŋ baa, aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko, a ye a la dimbaayaa moo le fanaŋ mu a ti, bankudiŋ kendoo le mu a ti, a faata bankoo le ye jusubeŋ kono, puru ɲiŋ kamma la ko, moolu si i faŋ soto, demokarasi ye soto Gambiya bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko, a ye Gambiya soto a jusukuŋo le to, ate Solo Sandeŋ. Aduŋ meŋ ye a loŋ ko, a ye a la fankoo niŋ semboo niŋ katakuwo bee ke wo le to, puru moolu ye tara i faŋ bulu, Lawyer Darboe ye a fo UDP kanunteelu ye wo beŋo to. Wo le mu a kita nuŋ, m be doo ke, Kebo Serekunda, ka kiloo ke tooɲaa la, i ye Solo Sandeŋ faa ɲaameŋ, puru ka tooɲaa ye finti. A ko demokarasi, i ye a lanjuurundi nuŋ July karoo kono, 1994, biriŋ wo bandiyolu si a fo moo, sojaroolu ye bankoo taa, i ka a fo i la yelemoo meŋ ye a loŋ ko, i ye a too la i ka a fo a ye revolution. A ko Solo Sandeŋ, a naata kata baake, Gambiya fo a ye a ke a la dunoo ti, a ye a ke a la wakiiloo ti, a ye a ke a la fankoo ti, puru ka a je ko, kawoo murundi naŋ, moolu foota meŋ na. Aduŋ a mu moo le ti, mennu le ye a loŋ ko itolu le ye UDP paatiyo londi. Sanji, meŋ taata fo sanji 20, a ye keloo ke, a ye ke kendeyaa baa kono, aniŋ jusubeŋ, aniŋ a faŋo la bataa kaŋ, a ye bataa baa le taa a kono, a niŋ a la dimbaayaa ye, a la dimbaayaa ye fanaŋ, puru ka a je ko tilimbaliyaa, aniŋ jenkoo meŋ be bankoo kaŋ, aniŋ bankoo diŋolu kaŋ, wo ye bo. Aduŋ wo kamma la, a ye wo dankeneyaa le soto, wo le ye a tinna aduŋ a ye wo dankeneyaa soto, ko wo laahidoo, aniŋ fanaŋ i ye meŋ buuɲaa demokarasi to, ka a je wo ye muru naŋ bankoo kaŋ. Ate Lawyer Darboe a ko ntolu, mennu mu a kafuɲoo ti, a mu n ɲe hari sila le ti, n niŋ a ye dookuwo ke le, aduŋ n niŋ a ye dookuwo ke executive, n niŋ a ye dookuwo ke duuma la fanaŋ, aduŋ ŋa a je ko, moo hameemaa baa le mu, moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a kuŋo je, moo meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto baake, puru ka a je ko, a ye a la katakuwo bee ke, a diyaata, niŋ a be diyaariŋ, niŋ a be kuyaariŋ, ko Solo Sandeŋ na keeyaa wo be looriŋ ne doroŋ, a ka duŋ a wuli ɲiŋ ne kamma doroŋ, puru Gambiya bankoo, a be tajireyaa aniŋ tilimbaliyaa aniŋ dictatorship meŋ kono, fo Gambiya si bo wo kono, Lawyer Ousainou Darboe ye a yitandi. A yitandi Mister Darboe, a ko Solo Sandeŋ, a ye kaŋ meŋ taa, aniŋ a ye siloo meŋ taa, wo le mu ka demokarasi kenoo ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ, moo bee ye i faŋ fo noo. Meŋ ye a loŋ ko, i ye a tiɲaa, aduŋ a la keekendeyaa, aniŋ a la wakiiloo, a ye ɲaatiliŋ wo le la, aduŋ a be laariŋ wo le fanaŋ na waatoo bee la, aduŋ a maŋ sila wo sila tumoo meŋ na, moo jamaa baa be silandiŋ bankoo kaŋ, wo tumoo le Solo Sandeŋ, a be wakiiliriŋ, aduŋ a be haaɲiriŋ fanaŋ, ka a je ko ka ɲiŋ tilimbaliyaa dandi, meŋ be Gambiya bankoo kaŋ. A ko wo ɲaama le mu, a la kuwolu bee a ye keeɲaa wo keeɲaa ke, aduŋ a ye kuu wo kuu ke, a la baaroolu fanaŋ, wo ye wolu yitandi le, ate Solo Sandeŋ. Hani bii, Lawyer Darboe a ko hani bii, Solo Sandeŋ a ye kuwo meŋ tu, a ko niŋ ko mu a ye keetaa feŋ le tu de, meŋ ye a loŋ ko jamaani koteŋ moolu meŋ mina, hani mennu maŋ wuluu, Gambiya diŋolu le mu i ti, a ye be wo tara la jaŋ ne, a ye wakiiloo meŋ ke, a ye a niyo meŋ laa, a ye buuɲaa meŋ taa, aniŋ a ye kaŋ meŋ taa, aniŋ a ye looɲaa meŋ ke, aniŋ a ye kunfaa meŋ loo, puru ka a je ko, kayiroo kono fanaŋ, ka a je ko dictatorship, marali jawoo ye baŋ jaŋ, fo maraloo meŋ ye a loŋ ko wo le mu fani kee ye ke, fanoo kee meŋ ye a loŋ ko bee si i faŋ soto keneɲaa meŋ to, aduŋ bee ye fanaŋ daa ye bula wo demokarasi to, ko a ye wo tu jaŋ ne, a ye wo keloo meŋ ke, ka a je ko Gambiya ye wo soto, a ko wo be tu la, hani mamariŋolu, aniŋ momoriŋolu, i be wo keetaa feŋ tara la jaŋ ne, Solo Sandeŋ ye meŋ tu ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko m bee ɲanta a kata la, ka wo buuɲaa baake, a ye ke kendeyaa meŋ ke, aniŋ a ye jusubeŋo meŋ ke, a ye fanka doo, a ye ka wo daa, ka a kata ɲaasiyo bee ɲaama, ka a balundi aniŋ ka a sembentuyaa, demokarasi meŋ ye a loŋ ko a ye a niyo laa, Aduŋ fanaŋ ŋa a kata wo hammoo aniŋ wo kekendeyaa a ye meŋ tu, ŋa a dara ka wo tentendi n na jamaa kono. Ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, meŋ si ke n ye taamanseere ti, a si ke n ye semboo ti fanaŋ, a si ke n ye feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, n si n na looɲaa muluntaɲooyaa la, UDP la ɲaatonkoyaa fo. A be a la kumoo jindi la tumoo meŋ na, a ko n dankeneyaata ko, taarikoo be a safee la le, waati wo waati la, i be a sayiŋ kaŋ na waatoo bee la, aniŋ siniŋ saamoo hani mennu maŋ wuluu, wolu be a loŋ na le ko, i ye meŋ fo, Solo Sandeng, a loota demokarasii le, a loota luwaa la maraloo le, tumoo meŋ na, merciless tyrant, meŋ ye a loŋ ko moo jawu baa, moo ŋaniya sunkandiŋ baa, a be jaŋ, meŋ ye a loŋ ko, a ye a dadaa, a ye Gambia moolu mennu ye a loŋ ko, Gambia diŋolu le mu, a ye a wuli wolu le kaŋ wo jawuyaa, a naata jooraŋolu taa mennu ye a loŋ ko, jooraŋ wo jooraŋ te i bulu, biriŋ i be finti la mbeedoo kaŋ, i niŋ baanaalu doroŋ ne fintita, aniŋ microphone, wo naata saabu, fo kuu jamaa naata bula wo nooma, fo a saabuta dictatorship la turoo faa la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye kaŋ meŋ tu jaŋ, a ye taarikoo meŋ tu jaŋ, Gambiyankoolu ɲanta a buuɲaa la le, ŋa a juura, a ko n be duwaa la, n na duwaa fanaŋ ɲanta tara la jee le, n na hakkiloolu fanaŋ ɲanta tara la jee le. Ko a ye meŋ joo, a ye a niyo le laa, siloo meŋ ye a loŋ ko ŋa a taa, pour que Gambia kutoo balundi, UDP ɲaatonkoyaa fo. Ɲimma Sonko, meŋ mu Taalaa Solo Sandeng na musoo ti, a la niikuyaa yitandi baake a keemaa la saayaa la. A yitandi faŋ ko, a ko wo luŋ la, wo luŋ ne fanaŋ a la dindiŋolu, a ko ate le moo ti, meŋ ye a loŋ ko, ate le loota a dindiŋolu ye biriŋ wo tumoo aniŋ saayiŋ teema. A kumota a ko Solo Sandeng, a ko moo le meŋ ye a loŋ ko, moo kende kee kende baa, meŋ ye a la dimbaayaa kanu, a jusoo fanaŋ warata baake pour a la dimbaayaa ye, a ko a ye i faasaa. A ko a ye wo waatoo taa ka kiloo ke mansakundaa la, ka a je ko ka tooɲaa dii, aniŋ ka a la tooɲaa dii, a keemaa la tooɲaa dii, finti, mennu ye a faa, wo diminna, ka a je ko, walla mennu ye a faa, i ye ke, i ye samba luwaa to, luwaa ye meŋ fo a ye ke. Kumalaa koteŋolu meŋ diyaamuta jee, wo le mu Ɲeeleŋ Seedikan ti, aniŋ Karfa Sonko, mennu bee kumata, kata kuu ɲimmaalu meŋ ye a loŋ ko, Taalaa Solo Sandeng ye a ke, i ye i la sunoo yitandi baake a la saayaa la, i ye kiloo ke coalition mansakundaa la, ko i kana ɲina wolu la dimbaayaalu la, i ye mennu tu kooma, mennu faata, pour ka a je ko Gambia bankoo ye demokarasii soto.